S.S.I dusangira amajambo dusanga mu gitabo cyo kuvayo igice cya 16 umurongo wa 2 n'uwa 3 haravuga ngo ishengero ryose ry'Abisirayeli bidodombera Mose na Arone muri ubwo bugaragwa barababarira bati uhoraho iyo apfuma twicira mu gihugu ca Egiputa tuciteretse inkono z'inyama tukijya ibyo kujya tugahaga none mwadukuyeyo mutuzana muri ubu bugaragwa kugira ngo ishengero ryose mugicisha inzara. Dusangira ijambo rivuga ngo inyifato yo mu bugaragwa. Abisirayeli bari mu rugendo bava muri Egiputa baje Kanani. Aya majambo dusomye avuga yuko bari bageze mu bugaragwa batangura kwidodomba kuko bari babuze ivyo barya babura ivyo banywa. Ndeka ndabibutse yuko hari haheza amezi abiri gusa bajabutse ikiyaga gitukura mu buryo butangaje kandi bikozwe n'ikiganza c'uhoraho. Aha rero mu bugaragwa bari bagezeho batangura kwidodomba kubera bari bashonje kubera mu bugaragwa murabizi n'ahantu hataba ikintu na kimwe baba abantu babibitegwa byabi bikoko nta kintu na kimwe kiba mu bugaragwa. Mu yandi majambo mu bugaragwa nta buzima buriyo. Abisirayeli rero bahageze batangura kwidodomba bari babuze ivyo barya babura ivyo banywa batangura kwidodomba gushikaho babwira Imana ngo iyo upfumu twicira mu gihugu ca Egiputa. Muri Egiputa bari bahabayeho n'ibibazo n'ingorane ariko ivyo byose babihindura ubusa bavuga ngo iyo uhora hapfuma bica bakifise ivyo kurya barya bagahaga. Mu bugaragwa uhageze nta muntu atobura kwidodomba ariko jewe nagira ndakubwira inyifato ibereye mu bugaragwa. Abisirayeli baridodombye ariko we nagira ndakubwire ngo niwagera mu bugaragwa wibuke ko Imana ihari kandi mu bugaragwa ishobora kuguha amazi ukanywa ishobora kuguha n'ivyo kurya kuko n'Abisirayeli Imana yahavuye ibaha amazi yo kunywa ihavibamanurira mano ariko kubera bidodombye cyane yari yababwiye yuko bazopfira mu bugaragwa kandi by'ukuri benshi barahapfiriye. Utagize inyifato nziza rero mu bugaragwa urashobora kuhapfira. Ubu bugaragwa reka ndabugereranye n'ibibazo bitandukanye ducamwo ari ugukena ari ingwara bimara igihe kirekire. Hari igihe usanga abantu bidodombye ndagusavye niwahura n'ibibazo bitandukanye ari byo tugereranya n'ubugaragwa nuze wigere widodomba nuze wigere uvuga nabi. Mu bugaragwa tuza wizigira uhoraho. Mu bugaragwa tuza usenge. Hariho n'igihe tuvuga ubugaragwa bwo mu buryo bw'imwemo ni mu gihe umuntu yatandukanye n'Imana nta jambo nta masengesho. Muri ubwo bugaragwa naho nyene wifashe nabi urashobora kuhapfira ariko mu bugaragwa bw'imwemo nibwagushikako ndakwinginga uzusenge cyangwa usaba umugenzi agufashe gusenga usoma ijambo ry'Imana naho woba wumva bitariko birinjira bizotinda bize kuko urekeranye uzosanga wapfiriye mu bugaragwa. Nuko rero uwifate neza mu bugaragwa ntupfe. Upfiriye mu bugaragwa uzoba upfuye nabi cyane ariko ni wizigira uhoraho azokugirira neza uko n'Abisirayeli yahavuye bavana mu bugaragwa ariko abidodombye barahapfiriye. Nuko tugira inyifato nziza mu bugaragwa.